Nɛr malä kɛ nhiam kä nath diaal kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th mɛ kä Nuɛr Online TV channel ɛn walɛ. Cäŋ 24 kä pay 7 ruɔ̱n 2026. A banɛ ruac ɛnɔ kɛ ripot kɔn tin la̱t kä rɔ̱diɛn. Kɛn kɔn wee nhiam rɛy ripot kɛn mɛ, mi ji̱ ram ji̱ dit gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱r jɛn ɔ ji̱n deri channel deri jɛ support, deri subscribe kä deri notification bell deri jɛ tuany ko mi tëëkɛ lɛr mi ci bɛ rɛy dee cua mal a cu bɛ kä ji̱ kɛ pɛth. Ko gɔaa bi kɔn diaal kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn bi kɔn ka liŋ a gɔaa. Ripot ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ riɛk mi ci tuɔɔk. Gua̱a̱th mi mɔ ca lat ni ɣöö ca nɛy da̱ŋ bäŋuan ca kɛ näk rɛy border. Kä nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ Nuääri. Ripot ɛ nhiam mi canɛ liŋ nɛy ti 32 cikɛ li̱w duundɛ ripot ɛmɛ mi pay ben nyɔk. Jɛn bi kɔn liŋ kɛɛl ɔ ni banɛ kulɛ wee kä ti kɔ̱kiɛn. That it should be the first report that bi kɔn liŋ gua̱a̱th mɛni. Ku subscribe kä ku follow on channel ku bi lɛr ti ti bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ kɛ pɛth. Kɛ ripot dan ci ben gua̱a̱th ɛmɛ ɛ wa kɛ jɛn cäŋ kä 5 ɛn pay wee. Tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk. Tëëkɛ checkpoint mi cɔal kɛ Jur Wac checkpoint kä Twic County kä Jonglei State. Gua̱a̱th ɛmɔ ca Nuɛr ca kɛ näk thi̱n. Kä Nuɛr tɔ̱tɔ̱ jiɛn kɛn kä Upper Nile wekɛ kä Juba. Lo wekɛ kä capital city ɛn di̱i̱t. Ɛ rɛy bo̱t kɛn ɛmɔ, ca lat ɣöö ti nɛy ti ŋuan tekɛ thi̱n. Kä nɛy tɔ̱ni kɛ naath ti jiɛn kä Upper Nile. Wen ɛmɔ jiɛn ɛ kä Malakal kiɛ jiɛn ɛ kä Upper Nile cɛ wee kɛ Bentiu kiɛ Unity State. Mi cɛ wen wi̱ni mi ɛ wa tëëkɛ nɛy ti cɛ nyɔk kɛ mi wee kä court. Gua̱a̱th ɛn jäl kɛn thi̱n, wa ca bo̱o̱diɛn cua jɛ cual raar ɛ ripot mi ca lat. Ɛn bo̱o̱t daanɔ tekɛ thi̱n ɛn wɛɛn ɛmɔni. Nɛy ti kɔn in cɔl raar ɛ wa kɛ naath ca rin rialikä ti tekɛ mec. Kɛnɛ tɔ̱ tekɛn kɛ mec mi cikɛ bo̱o̱t kɛn cɔl ɔ. Ɛn bo̱o̱t daanɔ wëë kä Juba, min jiɛn kä Malakal kiɛ jiɛn kä Upper Nile, wëë kä Unity State, gua̱th daanɔ kun a lɛ wä jek thi̱n wɛr kɔ̱kiɛn, cu nyɔk wä jiɛn mi wëë yɔni. Ɛn a cua yuk ka̱p cuɔ̱ŋ, ɛn ɛ tin kɔn ca ri rialikä, ti tekɛ mec. Kɛn na i̱ tin kɔn tin na̱k kɛ na wa cäŋ ɛ warning kɛn kɛn thop. Kɛ ŋäc kɔn ɛ dɔ̱ŋ mëë kɛ nɛy ti mac kɛn i̱ yɛ. Dɔ̱ŋ dee kɛn mac yɔ̱a̱n nhial di yɛ rudun cu bar kiɛ mi dɔ̱ŋ, tem ten wɛn ɛmɔ di yɛn i̱ jiök nɔ naŋ mi da̱a̱n naŋ yɛn ɛ. But without any warning, cu kɛn bo̱o̱t cu kɛn ɛ duac man. Cu kɛn ɛ yo̱ duac mac. Rɛy nɛn tin kɔn tin te rɛy bo̱o̱t kɛn ɛmɔ. Wa ram kɛl kä ruaadɛ jɛn ci survive kiɛ jɛn ci tekɛn. Cu kɛn nɛy ti kɔn ji̱ bo̱o̱t tin rɛy bo̱o̱t kɛn kɛ näk kɛ ripot dan ca lat. Ram kɛl kä ruaadɛ ci kɛn ɔni. Ram ɛmɔ ka̱n ciötdɛ ka̱n kɔn lat. A jɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kɛ gua̱a̱th tɔt ɛlɔ̱ŋ. Nɛy ti kɔn tin te rɛy bo̱o̱dä wa thil mi guic kɛn ɛn ɣöö ciɛ dee tuɔɔk. A jɛn rɛy bo̱o̱t kɛ kɛn da̱ŋ 13. Rɛy bo̱o̱t kɛn ɛmɔni kɛ kɛn da̱ŋ 13. Rɛy nɛn da̱ŋ 13 kɛ tɔ̱. A jɛn i̱ ram kɛl kä ruaadɛ la jɛn ci tëk ɔni. Nɛy da̱ŋ bäŋuan rɛy bo̱o̱tkɛ ca kɛ näk. A jɛn nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti kɔ̱kiɛn ca rin bar kɛ duɔ̱p dɔ̱diɛn. Kɛ kɔr kä mi ci nɛmɛ ɛ jɛn i̱ cua bo̱o̱t ɛmɔ cua jɛ ka̱n i̱ tin kɔn tin na̱k kɛ kɛ. Lɔ wi̱ny mi da̱ ci nɛy ŋuan ɛnɔ kɛn ci tëk ɔni. Ɛnɔ. Kɛ kɔr gua̱th ɛmɔ ko nɛmɛ ɛ ripot in kual pay lat. Radio Tamazuj kɛn i̱ kɔn na̱k kɛ Nuääri. Ripot i̱ ca lat ni pan ki pan kä jɛ. Mi ca lat pan ca lat duŋ ni kɔn ya ni kɛn i̱ 32. Mi kukɛ ka buni da̱ŋ rɛw kiɛ bot kɛl bɛ right now cɛ jɔɔc ni ɣöö jɛn the same scenario dan ca lat. Ko ca bot ca ka̱n gua̱a̱th mɛ bä. Duŋni ɣöö nɛy ti kɔn ti rɛy bot gua̱a̱th mɛ wakɛ jɛn, wakɛ kɛ nɛy da̱ŋ 13 lo̱c nɛy ŋuan cikɛ teti. Kɛn ci kɛn ca nɛy da̱ŋ bäŋuan ca näk kä kɛ. Kɛ kɔr kä mi ci nɔmɔ cɛ tuɔɔk kä jɛn gua̱th ca nɛy da̱ŋ bäŋuan cakɛ näk thi̱n ti la Nuääri. Ɛnɔ, cu ram ɛmɔ cu jiɛɛn, ram danɔ ci kulɛ survive, cu ŋɔc. Ɛnɔ, cu nɛy tin kɔn tin tekɛ lua̱ŋ kiɛ tin tekɛ buɔ̱m. Cu kɔ la lɛr ni ɣöö ca kɔ näk. Ŋäc kɔn diaal ɛ dhɔr cual ka Upper Nile ɔ kɛ Unity State kɛ Ruweng. Ala mɛn tëëk na lo̱ŋ kɛ ɣöö thilɛ kubri, thilɛ car mi luɔt mi wëë kä kɛn gua̱th diaal a tɔ̱. Ɛn a yuɔ̱th kɛ ni yiër puɔ̱nydɛ la Nile River a jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn kua kuak lɛ la naŋ kui̱c kɛ jɛ kä nööŋ kɛ ŋɔak kui̱c kɛ jɛ kiɛ jäl naak kɛ jɛ. Kɛ ɣöö jɛn la safe kɛ ta̱a̱dan guic kɛ jɛ. Kɛ ɣöö thilɛ car ti gɔw ti dee na ja̱l kɛ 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 ɣöö mi ti car thi̱n dee cua jäl i̱ puɔ̱nydɛ ɛn thurbil. Dee kuak derɛ kɛ cu naŋ, especially ti kɔn ti la trader kiɛ ji̱ Nyagathɛ. Dɔ̱ŋ ci raan cɛ dee lɛ wä li̱w rɛy wiee dɔ̱ŋ dee cu ja̱l ji̱n kɛ raar. Ɛn ɔ kɛ dee nɛy diaal dee cu ja̱l kɛ raar kɛ kɛn thurbil jäl kɛ na. Duundɛ ɣöö kɛ ɣöö car jiäkä. Nɔ ci naath kɛn ci guic ɛn ɣöö ŋuɛ̈ni jɛn yiër jɛn mi na ja̱l kɛ jɛ mɔ. Kɛ ɣöö kɛn car kɔn ti thil a gɔw kɛn nɔ kɛ mɛy. Mi ci pi̱w cikɛ wee yiër la car kɛn a gɔw duundɛ ɣöö kɛ ruel kiɛ tɔ̱t. La car la kɛn jiäk la nyɔc ka mool kɛn diaal. Gua̱a̱th ɛmɔ bä ɛn ja̱l raar bä tëë kin security mi di̱i̱t na̱k kɛn a dee do̱r, especially ti kɔn na̱k kɛn a gua̱a̱th ɛmɛ. A kɛn ɛ tin kɔn tin ti la ja̱a̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ näk na yɔni. Dhɔr cal mɔ Bor wa ca nɛy ti ŋuan ca kɛ thuk thi̱n lo̱ŋ, especially ti kɔn, I mean, ca nɛy, yes, ca nɛy ti ŋuan ca kɛ thuk thi̱n. A wee kä jɛ Lake State dan na̱k kɛ na thi̱n kɛn ɛ ti kɔn kua target ɛlɔ̱ŋ kɛ Nuäär in kɔn la wee kä Juba. Gua̱a̱th ɛmɛ ci na ruac ca Jonglei State Government ca kɛ la lär. Ɛn ɣöö dee kɛn i̱ tin kɔn tin ja̱l kɛ rɛy yiëë dee kɛn kɛ gaŋ. Kɛ ɣöö ca kɛ dee attack. Kɛ ɣöö riɛk ɛmɛ riɛk mi di̱i̱t ɛn ɣöö mi jiäkni i̱ tin kɔn ti la ji̱ wec. Ɛn ɣöö kɛ kɛ trader tin kɔn kua na la luäk kɛ Nyagath kiɛ mi ca duɔ̱ɔ̱r kɔk bi kɛn kul naŋ rɛy wec. Na kul ɣöö tëk thi̱n nyɔk rɛy yiëër bä. Jäl ni tin kɔn in lua̱k kɛ na la ji̱ humanitarian jäl kɛ kɛ rɛydɛ bä. Insecurity cɛ bɛc kiɛ cɛ jiɛk kɛ ɣöö ca ji̱ kɛ ni ɣöö jɛn gua̱a̱rdan la nam ala ji̱ kɛ thi̱n ni tin kɔn la ji̱ tɛ̈r, special ji̱ tɛ̈r Nuääri. Kɛ Nuääri a ji̱ kɛ gua̱a̱th ɛmɔni. Gua̱a̱th ɛmɛ ci na ruac kɛ ramdan in la chairperson kiɛ kuäärdan kɛ bo̱o̱ni la Board Union kä Jonglei State. Wut cɔal kɛ Abraham Agot. Cɛ lat ɣöö kɛ thuɔ̱k cɛ te nɛy ti ŋuan ca nak ɛnɔnɔ. Duundɛ ɣöö cɛ lat ɣöö nɛnɛ kɛn nɛy ti kɔn ci li̱w nɛy da̱ŋ bäŋuan, especially ramdan in mɛ la kuäär bo̱o̱ni gua̱a̱th cɛ lat ɣöö yes nɛy da̱ŋ bäŋuan cikɛ li̱w. According to report dan ca ka̱mɛ ɛnɔnɔ. Jɛn i̱ kɛn nɛy ti kɔn ci li̱w gua̱a̱th ɛmɛ cɛ lat ɛn ɣöö ca ciek kɛnɛ gaat kɛ da̱ŋ rɛw ca kɛ näk thi̱n. Ciek kɛnɛ gaat kɛ da̱ŋ rɛw. Ala gaat tiɛni a ca kɛ näk kɛ rɛy bo̱o̱t kɛnɛ mɔnɛ. A cɛ lat ɣöö nɛmɛ tragedy kiɛ riɛk mi di̱i̱t mi go̱o̱r guic, by the way, go̱o̱r ɛ guic mi di̱i̱t. Ɛnɔn. Mi dɔ̱ŋ dee mi ci nɛm dɛr tuɔɔk ɛ gua̱a̱th in bi dɛr ɛ bɛc ɛmɛ. So kuan a la jiök ɛn ɣöö nɛnɛ. Dee na rɔ̱diɛn ti̱i̱t ci na nyɔk mi ruac na kɛn i̱ tin kɔn tin la Minister of Information kä Unity State, Nyakenya Jones Care. Jɛn thil information mi cɛ liŋ ɛn ciek ɛmɛni. Thil information mi cɛ liŋ mi ci tuɔɔk. Kä ɣöö ca na ca kɛn. Kɔn nɛy ti kɔn nak kɛ jɔɔk kɛ Nuääri kä kɛ nɛy ti kɔn jɛn Unity State kɛnɛ Upper Nile. So kɛn thil official statement kiɛ report mi ci kɛn jek mi jak kɛ ɣöö dee kɛn kul ŋa̱c ɛn ɣöö ca na ca kɛn kɛ la thuɔ̱k. So ŋäc kɔn diaal ci ti plan ti kɛ plan bɛc bɛc. Duŋni ɣöö Nuääri go̱o̱r yɛn ɣöö bia dhil guic ɛ la thuɔ̱k ko ɛn that river transport jäl na kɛ jɛ. Yuɔth kɛ bo̱o̱ni kä yɛn kɛ dhɔr ja̱a̱ni. Ala lia̱a̱ cɛ rɔɔdɛ bi ka̱p cuɔ̱ŋ ko jɛn gua̱dan kuan a target thi̱n ciaŋ. Yes, ŋäc kɔn diaal 1,000 people kɛn jäl kɛ wɛɛn ɛmɔ, but tëkdiɛn la take risk ɛlɔ̱ŋ. Yes, ɛn ɣöö na river gua̱a̱th mi mɔ mi jäl na kɛ jɛ kɛ naŋ na kä Juba. Then dee raan ni wëë kɛ jɛ, but ŋäc ni ɛn ɣöö tëkdu tëë kä la̱a̱ny cɛ mi ci tuɔɔk ɛn kä cɛ tuɔɔk ɛn tämɛ many time. So ɛn mɛ mi bec bec kɛn ɛ ti kɔn kua ta̱a̱ kɛ luŋ kɛ Nuääri. So go̱rɛ jɛn ɣöö nɛy diaal dee kɛn car dup tin kɔn dee jal kɛ kɛ. Mɛ jɛn da̱a̱n ca lat ɛn ɣöö ca nɛy da̱ŋ bäŋuan ca kɛ näk kä jɛn bo̱o̱t jiɛn kä Upper Nile, cɛ wëë kä Unity State, kɛ jɛn Unity State kukɛ lɛ wëë kä Juba. Cua yi wä näk ɛn wi̱nɛ mi, ɛn mɛ dee la jɛn report nhiam da̱a̱n dee jɛn ɛ kɛp kɛ rɔ̱dun kɛɛl. Ɛn ban nyɔk jek kä lɛr dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn bia kɛ mal.